Organizasaun Intergovernamentál G7 mai sei organiza simeira iha ámbitu Asembleia Jerál Organizasaun Nasaun Unida ba dala 79. Sekretáriu Jerál Organizasaun Intergovernamentál G7+, Helder da Costa hateten, G7+ sei organiza simeira iha ámbitu Asembleia Jerál Organizasaun Nasaun Unida ba dala 79 no realiza atividade hamutuk 24 durante semana ida iha Nova Iorke. Atuál Sekretáriu Jerál ne'e afirma, simeira G7+ nu'udar organizasaun intergovernamentál hetan priviléjiu boot nu'udar primeiru interveniente ne'ebé sei hala'o intervensaun iha simeira ne'e liuhosi Prezidente Repúblika Sierra Leone lori naran G7+. Em primeiro lugar, hodi G7+ nia naran, ami hakarak atualiza de'it kona-ba atividades importantes durante semana ida-ne'e, ema bolu dehan High Level Week, iha ámbitu Assembleia Geral das Nações Unidas ba dala 79 iha Nova York. Hanesan ita-boot sira hatene, G7+ nu'udar organizasaun intergovernamentál, kompostu husi 20 países ne'ebé hetan estatutu observadór permanente iha Nações Unidas. I tinan ida-ne'e, ami sei iha atividades lubuk ida ne'ebé ha'u hakarak atu partilla ho ita-nia audiénsia sira iha Timor laran no mós iha rai-liur. Em primeiro lugar, ho onra, ha'u hakarak atu hatete katak aban, bainrua, domingu, G7+ sei partisipa iha Simeira kona-ba Futuru, ou Summit of Our Future, ne'ebé prezide husi Sekretáriu Jerál ONU, Enjeñeiru António Guterres, no mós país membru sira mundu tomak partisipa iha Summit of the Future. Iha summit ne'e, G7+ nu'udar organizasaun intergovernamentál hetan priviléjiu boot nu'udar primeiru interveniente, primeiru grupu ne'ebé sei halo intervensaun iha simeira ne'e, liuhusi Prezidente Sierra Leone nian, Sua Exelénsia Julius Maada Bio, Prezidente Repúblika Sierra Leone, ne'ebé sei halo intervensaun em nome do grupo do G7+, país sira ne'ebé afetadu husi konflitu. I além de membru sira-ne'e hotu, nasoens sira sei halo, G7+ iha priviléjiu tanba só úniku organizasaun rua mak reprezenta grupu sira-ne'e. Ida mak G7+, ida fali ema bolu LDC, Least Developed Countries, ne'ebé Primeiru-Ministru husi Nepal mak sei aprezenta. Atividade tuir fali mai mak G7+ sei halo Summit of the G7+, ne'e simeira do G7+ iha nivel xefe do Estadu ou xefe do governu. Portantu, ida-ne'e G7+ mak organiza em parceria ho Repúblika Sierra Leone nu'udar prezidénsia rotativa, no mós Timor-Leste. I ami hakarak informa mai ita-boot sira katak ita-nia Primeiru-Ministru, Sua Exelénsia Señór Xanana Gusmão, mós iha ne'e ona, iha Nova Iorke, i nia mós sei partisipa, sai xefe da delegasaun Timor-Leste nian, sei partisipa iha simeira ne'e, i na kualidade hanesan pesoa eminente G7+ nian. Daudaun ne'e ekipa G7+ iha ona Nova Iorke hodi hala'o servisu ne'ebé másimu ho responsabilidade no rigór atu nune'e bele organiza eventu sira hotu bele la'o ho susesu atu komplementa polítika negósiu estranjeiru. ONU rekoñese ofisialmente Karta Organizasaun Intergovernamentál Charter ba país afetadu konflitu, G7+ sai organizasaun ida multilaterál.